Кидмастар-влакын форумыштышт «Калыкын чонжо» премийым сулышо-влакым саламленыт. Тений тиде премийым икмыняр номинаций дене кучыктымо. «Калык куштымаш» номинацийыште «Онар» йоча ансамбльын вуйлатышыже Андрей Дмитриев. «Калык мурымаш» «Звениговские зори» ветеран хорын хормейстерже Светлана Вяткина. «Калык тӱвыра» «Юлсем» фольклор ансамбльын вуйлатышыже Анатолий Мартынов. «Калык сем ӱзгар музык» номинацийыште «Изи памаш» фольклор ансамбльын концертмейстерже Родион Алексеев да «Театр усталык» номинацийыште Советский поселко гыч «Рампа» калык театрын вуйлатышыже Татьяна Басова палемдалтыныт. Кидмастар семын София Крючковам саламленыт. Театр руководитель семын пашам ыштем, 2 тӱжем 14-мше ий гычын. Тиде, конечно, таче могай тыгай кӱкшӱн акленыт, тиде мыланем пешак чот куандара, ӱшанымылат огеш чуч. Вот, да, пеш кугу тау тыге аклымыштлан мыйын паша лектышым, да умбакыже куандара, да шӱкалеш мыйым пашам ышташ театр дене. Если калык, если, кузе манаш, тыйым ӱшандарен, тыгай акленыт, тый нуным, кузе манаш, куандарышашлык улат шке паша лектышет дене. Да умбакыже кыртмен пашам ышташ пижаш. «Калыкын чонжо» премийым республикыште 2012-ше ий гыч пуат. Тиде премийым Марий Эл правительство калыкын тӱвыра, йӱла, ойыртем поянлыкыштым аралымаште тыршыше-влаклан пуа. Тудын кугытшо 100 000 теҥге.